Ẹhẹn. Ivbi Ẹdo ni rre, ivbi Ẹdo mwẹ ni mose, mẹ ne ovbi uwa, ọtẹn uwa, ovbi esese ese, ovbi igodo migodo, ne a tie, ne ọ ye Queen Divine. Ya ladian vbe platform na do gu uwa ya guan. I na wẹ ne I lẹ ẹmwata mẹ dadọ ghẹ ne iran wẹ ne ọ ma he vbe hẹn, rhunmwuda emwa eso rrọọ ne ọ ma he vbe hẹn, ne ọ ma bọbọ rẹn ilele ne ima lele vbe Ẹdo. Emwi eso na vbe wua vbe Ẹdo, I na wẹ ne I vbe do ye, ne I vbe do rhie ibude na kherhe vbe ne ima, ne ima ya hẹn wẹ ọna emwi ẹ i ma wua vbe Ẹdo, usun emwi eso ne ima wua vbe Ẹdo na, ọ ya fẹko a viẹ kherhe kherhe ladian. Ọnọna wa ye ukpẹ kan, topic na ne imẹ wa ta na, wa ye ukpẹ kan ikhuo ni rre owa ọdọ, ivbi Ẹdo ni rre owa ọdọ, ikhuo ni rre owa ọdọ. Okhuo ke okhuo ne ọ rre owa ọdọ, sorry, ọ khẹke ne ọ hẹn wẹ, ma ni ivbi Ẹdo ma mwẹ emwi na wua. Wa gha rre owa ọdọ nẹ, u gha rọnmwẹ ọdọ nẹ, ẹ i ghi egbe vbe ọrọnmwẹ, u wa rọnmwẹ okpia ni, wẹ vbe okpia ni rrọọ, ẹgbẹe ọre, ancestors ẹre, adafọn iran ya wa khin. So, ikhuo ni ghẹ vbe owa ọdọ, ma wa wua ẹre vbe Ẹdo. Ma wa wua ẹre, ma wa wua ẹre vbe Ẹdo, ma wua ẹre vbe owiẹ, ma wua ẹre vbe avan, ma wua ẹre vbe akota, ma wua ẹre vbe asọn. Ikhuo Ẹdo, ẹre nọ ghẹ. Oghẹ emwi ne ọ gbe okpia, ẹre nọ. Oghẹ emwi ne ọ gbe ọmọ, ẹre nọ. Oghẹ emwi ne ọ si olighi ye owa, ẹre nọ. Oghẹ, very great sacrilege, ẹre wa nọ. Abomination, ẹre nọ. Ma ni ivbi Ẹdo, ikhuo ni rre owa ọdọ hia fẹfẹfẹ, ọ khẹke ne iran ya hẹn wẹ, ovbi eghọn ne ọ do vbe rọnmwẹ ovbi Ẹdo, ọ gha ya rre ẹgbẹe ni nẹ, okhuo ke okhuo ne ọ ghi ke ẹvbo ọvbehe rre, ọ do ma rre vbe otọ Ẹdo. Ọmwa ni nian is part of the family. A tradition ghi ma, ma wa ghẹ, adultery, ma wa ẹre. U khian ọmwa ọdọ nian ne u ya rhan wẹ ne okpia vbe, emwi ne ọ wegbe ni khin, ẹbọ dan ni khin, ẹ ma vbe egbe, ẹ i emwi ne a ru dadọ. Okhuo ne ọ ghi rẹn wẹ, irẹn mẹ te gbe egbe irẹn ye egbe vbe iran ọmwa ọdọ. Ọ khẹke ne okhuo ni ne ọ wa tota, ọ wa rrọọ as a single woman. U gha ghi lẹga ne lẹga ne u na ghi rock nẹ, u do bẹghe ighe sanyemwa, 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 ẹ i emwi ne ọ maa. U gha ghi gbun ke otọ wẹ, a, ọsẹ ne uwa ya mwẹ ọdọ, ne u gbe ekhọe kugbe ne u ya yin vbene a ghe okhuo, okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Vbe uwẹ, vbe uwu orhiọn uwẹ wẹ, wẹ ma he mu egbe. U gha ghi kpa, u ya tulẹ mu la owa ọdọ, u ya tulẹ mu la orọnmwẹ, u ya suẹn ya ghẹ, fi owẹ ye owa, fi owẹ ye ẹgbo, ya do gbe ovbi ẹre nẹ ne iye wa koko biẹ. Vbene u ma na rẹn vbene iye vbe ra ya koko usẹ ne iran sẹ lele, u wa yo ghẹ do ya gbe ovbi ẹre rua, u wa yo ghẹ gbele emọ ne ọ biẹ rua, ọnii emwi ne ọ maa. Enikaro gu na, enikaro, emwi ne iran fian ọmwa iwerriẹn ne ọ balọ. So, okhuo ke okhuo ne ovbi Ẹdo ne ọ ghi rre owa ọdọ nẹ, ne ọ vbe ovbi Ẹdo, ọ ma khẹke ne ọ fi owẹ ye oha. Ẹ wa lovbiẹ ke okpia ọkpa, ọnii ọ si Ẹdo, Osanobua ọ gele yi ima. We are unique, we are special. A i miẹn ima eva, Ẹdo ni ọkpa wa nọ. Ma mwẹ a tradition and culture ne u gele ya hẹn wẹ emwa kpataki ma khin. Alughan, ima wa lughan vbe ẹdagbọn na. Okhuo lovbiẹ ke okpia ọkpa, ọ ghẹ, ọ ya fi owẹ ye oha. Emwi wa bun, ya vbe ne kherhe vbe hia mẹ tin tale hia. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ ma khẹke ne u kpa, okpia miẹn ọvbehe, ọ mu wẹ a rrie eba, ọ do de pepper soup ne ọ do dẹ Izẹ, ọdẹn ne u ra re, ọdẹn ima ne u ra re. Ọnii, oghẹ ẹre ya khin. Awa ẹre vbe Ẹdo. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹ zẹ ọse okpia vbe ọkhọ ne ọ sẹ kẹ, ọ wẹ ọ sẹ kẹ kan ne iran ma ru emwi ọdọmwamwẹ. Ugbẹn wẹ ghi lele ẹkpa rrie eba ya wan ayọn ya yan kọn dae. U fi owẹ ye oha nẹ, u fi owẹ ye ẹgbo nẹ. Ọnii Ẹdo, u ke wo ovbi Ẹdo khian, Osanobua mwamwa ima na han ne ima. Ọ han ne ima kẹ iran dee. Ọ ma easy na ovbi Ẹdo. So, okhuo ne ọ vbe kpa, u khian khian vbe okpia wa miẹn ọ gbe obọ yọ wẹ ẹkun. Hii. U wa fi owẹ ye ẹgbo ọtẹn mwẹ, ẹ wa kpa fi owẹ yi. U gha sẹ owa, u tie adafọn, oya ne ọ khẹke ọ khẹke ne u rhie ne okpia ni, rhunmwuda okpia ni ọmwa oya nọ, ne ọ wa miẹn okhuo gbe obọ yọ ẹkun. U gha ghi sẹ owa, u tie adafọn, u tie ẹre ọdọmwẹ ne uwa na mwẹ ne ẹi mwẹ. Ghe emwi ne ọ sunu danmwẹ vbe khian khian vbe na, okpia ọkpa ọ gbe obọ yọ mwẹ ẹkun. U tie ẹre, u khama rẹn, adafọn vbe ọ ghi rẹn vbene ọ ya rrie oya. Okpia to okpia, iran i face egbe. Okhuo ne okpia gbe ẹkun yọ, gbe obọ yọ ẹkun, ọ na gie yọ, ọ ghi sẹ owa ma ta. Ọ mu egbe ne ọ ya gba owa ẹre wa. Ọ mu egbe ne ọ ya sẹ adafọn ẹre a rrie ẹrinmwi ne ọ ghẹ. Ọnii oghẹ ẹre nọ vbe ẹvbo ima, wa la wowo. Ne ima gha yin vbene a ghi khuo nẹdẹ, iye ima nẹdẹ. Emwikemwi ne u rẹn ighẹ ọ kan ikpia vbe ore, ẹ gie kan ruẹ rhunmwuda u rre owa ọdọ nẹ. Ẹ miẹn okpia igho vbe ore, ẹ ra owa, ọ wa miẹn u khian khian, madam, I wan dash you money, I just, I wa like you, I wa wẹ mwẹ wẹ. Ẹ like mwẹ o, la wowo, I rre owa ọdọ. U gha wa vbe sẹ owa, u wa vbe tie adafọn, u vbe tama ẹn wẹ ghe emwi ne okpia vbe nian na, ghe emwi ne ọ sunu, okpia ọkpa khian te da ayọn mẹ, ọ khian te rhie igho, u gie wa vbe hẹn. U wa vbe tama rẹn. Ọ vbe tama wẹ, uwẹ ẹse, ghe emwi na na wa ẹre. U wa vbe gie a rẹn, ẹ muẹn lẹre nẹ. Ọnii ibude ni wẹ ni vbe rhie rre ne ima la wowo rhunmwuda ma ni ivbi Ẹdo, we are royal. We are royal. Osanobua wa yi ima sẹ ivbi ọba ma ya khin. We are kings, we are queens. Wa la wowo. Ima yin sẹ. Ma gha rre owa ọdọ, ma gha rọnmwẹ ọdọ, ma rẹn ghi ma rọnmwẹ ọdọ. A wa ya wa rriọ ẹe, ẹko i vuọn mwa. Ma ma he vbe rọnmwẹ ọdọ, ọnii ma wẹ ne ima ghẹ rẹn ne egbe ne a wa gha re khian, ẹo. A vbe discipline. U gha rẹn wẹ u do compose egbe uẹ, u dọlọ egbe uẹ yi. E queen wẹ khin, abi wẹ ma ma ni ikhuo Ẹdo, wẹ ma rẹn e queen wa khin. E queen ma khin. Wa, owẹ ne uwa khian zẹ vbe otọ, iran khian ya werriegbe a rrie ọghọ ne uwa. Ne uwa ya, ne ima ya la ọ, ne ima gha yin sẹ. Rhunmwuda ukpevbo, ukpẹvbo ẹ ma khin, ukpemwa ẹ ma khin. Ọna ibude kherhe ne I vbe rhie rre na vbe wẹ ne I vbe do, ne ima vbe bu egbe ima ude, ke imẹ ne ọ vbe guan, imẹ vbe ru ẹe, imẹ ye vbe ru ẹe. Wa ru ẹse, ima gha tọ, ima gha kpẹ, emwi hia ne ọ ma gha sẹ ima ya obọ. Ẹvbo ima ni, enikaro, Osanudazi, ọ gha bless ẹre ne ima. Avbe ancestors ima ya fẹfẹfẹ, iran gha ma ne ima, iran khian vbe iye, wa ghẹ vbe iye evbavba ne uwa gba ọghẹ do. Igbinna ne uwa gbinna nẹ do, wa na, isagiẹn uwa, wa na ya fuẹn otọ nẹ do. Ne uwa la wowo, ne uwa do make ima succeed, wa do ye obọ ye ima iyeke ne ima ghẹ dee, ne uwa la wowo, ne uwa do dọlọ ẹvbo ima yi ne ima, ne ima vbe tobọ ima, ma ni ivbi Ẹdo, ke ni rre owa, ke ni rre isi, ne ima tobọ ima, ne ima vbe do dọlọ ẹvbo ima yi. Wa ru ẹse, wa ya ru ẹse. Happy weekend o, wa ya ru ẹse, wa bye bye, bye bye.